Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostles, Saint Jude Thaddeus, before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle, Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabautan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin niya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, an sa mong mga namamutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan Salon Fedelino, Chan and De Vera family, Andre and Lot Garcia and family, Mona, Julia, Jay and Janice Duran family. Thanksgiving in honor of St. Jude, dulot ni Nino Villanueva. Special na kagadan for the gift of wisdom for the successful result of 2025 bar exam of Benji, dulot kan Sales family. For good spiritual health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For safe labor and delivery operation of Thalia, offered by Josefina Kai and family. For fast healing and full recovery of Ed Mendoza and Federico Bitonio, dulot kan Mendoza family. Special na kagadan, dulot ni Josel Aceituno and family. For good health always of Chan and De Vera family, especially Shane, Meryl, and Maribeth.
For H-1B and H-4 visa approval, dulot ni Megan Balute and Kenneth Ignacio. For good health and success, dulot ni Nino Villanueva. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Roger, dulot kan Sanyosa family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Rolando, dulot ni Minda Pineda and family, Karina, Elmer, dulot kan Diskaya family, Elmar Charbin, dulot kan Diskaya and Vibar family, Melchor Joel, dulot ni Joanne Lota, Evelyn, dulot ni Josephine Lee, first death anniversary of Pauline Marie, dulot ni Enrico Misa Jr., death anniversary of Helmiro Jr., dulot kan Atos family. Pasasalamat, dulot ni Carlo Enrica.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito na naawit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang an mga babasahon tapo ngunya na aldaw, nagpapaginumdum sa tuya na arugon si Kristo. Si San Judas Tadeo, na sa tuyang patron, danay po kitang tinutukdo ki Kristo, dinadara ki Kristo, tanganing siya an pag-arugon. Punantaan Santa Misa sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli sa paladan na apostoles, nagtugot ka na magmidbid kami kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni Apostol San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Kamo mga pinili ni Diyos sa iyang mga banal, namumuotan niya kamo, kaya dapat na kamo maging maheherakon, mabuot, mapakumbaba, mahuyo asin matinios. Magpatinios-tiusan kamo, magpatawad kung igwanin maraot na buot. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminuutan kamo, hulit ang pagkamuot, iyo ang minabugkos kan gabos na bagay, sa tunay na pagkasararo. Ang katuninongan ni Kristo maghadi sa indong mga puso, hulit kamo inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang nin saro sa nanghawak. Danay na magpasalamat kamo, ang tataramo ni Kristo, magsuupay sa indo. Magpatinokdoan asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunungan.
Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Dios. Gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin mga awit na espiritual. Dai magtaram o magibunin anuman na bagay, kung bakong sa ngaran ni Jesus ta kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Dios Ama, huli sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Gabos na may buhay mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa iyang banal na simbahan. Umawon siya sa kaitaasan nin kalangitan. Umawon siya huli kan mga gibo niyang ngangalasan. Umawon ang daing kapantay niyang kadakulaan. Gabos na may buhay mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog nin trompeta. Umawon siya sa tugtog kan lira asin arpa. Umawon siya sa tamburin asin sa pagsayaw. Umawon siya sa tanog nin gitara asin plauta. Gabos na may buhay mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog nin mga gimbal. Umawon siya sa tugtog nin kaugmahan. Gabos na linalang na may buhay, magtaon nin kaumawan sa kagurangnan. Gabos na may buhay mag-umaw sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, sa saindo na naghihinanyog sako, ini ang sinasabi ko. Kamo tanindo ang saindong mga kaiwal. Tabangan nindo ang mga nauungis sa indo. Bindisyonan ang mga nagmamaldisyon sa indo. Ipamibi ang mga nagpapakaraot sa indo. Sa minasampal kan sa imong pisngi, ipasampal mo man ang ibong. Sa minako akan sa imong kapa, itao mo man ang alikboy. Tawan mo ang gabos na minahagad sa imo. Kun kuahonan sa imong rogaring, da imo pagbawion. Kaya, gibuhon nindo sa iba, ang buot nindo na gibuhon ninda sa indo. Kun kamo namumuot sana sa namumuot sa indo, anong halaga kaiyan? Ang mga parakasala namumuot man sa namumuot sa inda. Kun kamo magtatabang sa mga nagtatabang sa indo, ano pang balos ang lalauman nindo? Ginigibo man iyan kan mga parakasala. Kun kamo magpapautang sa mga linalauman sa nanindo na makakabayad, anong pakinabang kaiyan sa indo? Ang mga parakasala nagpapautang man sa kapwa parakasala, alagad naglalaom na babayadan. Kamo tanindo ang sa indong kaiwal. Maggibo nin karahayan, magpasubli na dai naghahalat nin balos. Magkakaigwa kamo nin dakulang balos, asin aapudon kamo na mga aki kan urog kahalangkaw, na marahayon sa mga maraot, saka sa mga tampalasan. Magi kamong mahihirakon, huli ta mahihirakon an sa indong ama. Dai maghukom, asin daiman kamo paghuhukuman. Dai maghatol, asin daiman kamo paghahatulan. Magpatawad, asin kamo man patatawadon. Magtao, asin kamo man tatawan, marhay na sukol, dinasok, yinugyog, pinasukpay sa bulsa kan sa indong gubing. Ang sukol na isinukol nindo, iyuman ang isusukol sa indo.
mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Paano po kamo nagpili nin badong babaduon ngunya na aga? How did you choose your clothing right now for Mass? Anong bado po an sa paghiling nindo, angay o maninigong baduon pagmahampang sa mahal na Diyos asin sa mga tugang tapong Kristiyano? How do you choose? Kaipuhan po ba branded o bago o mamahalon o nasa uso ang babadoon pag masimba? Mahalaga po ang satuyang pagbado. Sabi nga ni Kaiyan, clothes make the man. Clothes make the man or woman for that matter. Sa Filipino, ang sinasabi ang damit ay salamin ng pagkatao. But sabihon, parte po kan sa imong pagkatao, ang pagbado mo. Kung minsan nga ni, dahil ka pa nagtataram, nabibisto ka na sa paagi kan sa imong pagbado. Halimbawa, nahihiling ta na disiplinado ang sarong estudyante pag plantsadong maray ang uniform niya. Narurumduman ko si Mama, kabilin-bilinan niya na pag malaog kami kaito sa eskwelahan, gusto niya maray ang pakaplantsa kan bado because it tells something about my kind of person and it tells people kung anong klaseng magurang igo ako na nagmamangno kan uniform. Sa ospital, halimbawa, aram ta na maasikaso ang sarong nurse o doktor pag nahiling mong maray siyang magbado, maputi ang bado, aram mo na inaataman niya ang sadiri niya, kaya aatamanon man ang pasyente. Pag igwang mga lugar nin pagtrabaho, construction, halimbawa, malinaw sa tuya na ang sarong trabahador maingat pagtataong magsulog nin helmet, nin iba pang safety gears. Digdi sa simbahan, mahalaga man ang pagbado. Pag mapabunyag nin aki, ang bado puti. Day man pwedeng ibang kulay. Dahil ang puti, simbolo kan dignidad kan aki, simbolo kan bagong buhay na inaako kay Kristo. Kaya sa masunod na mga moments kan sacramental life, mabado man giraray nin puti. Puti pag First Communion, puti pag kumpil, puti pagkasal, puti kun mapadi o kun mamadre, puti sagkod sa paglubong. Kaya pag mapili po nin bado sa pagsimba, pinakamagayon na color ang puti. Lalo na pag masimbang Domingo, lalo na pag masimbang Easter Sunday, tanganing daimalingawan ang bagong buhay na inako ta kan kita binunyagan. Kaming mga padi, sinda na mga madre, duwa sindang madre ngunyan, may espesyal na bado. Bako dahil ipapahiling ang pribilehiyo, it's not also about fashion. May espesyal na bado, tanganing ipahiling ang samuyang calling. Buot sabihon, parte kan sa tuyang pagkatawo, ang sa tuyang pagbado. Now, why are we talking about clothing? Dahil sabi po ni San Pablo, digdi sa first reading, magbado kamo kay Kristo. Put on Christ. Magbado kamo nin pagkaherak, nin kabuutan, nin kapakumbabaan, nin pagpasensya. Asin urog sa gabos, magbado kamo nin pagkamuot. Put on love. Buot sabihon, kung paano pong nagpipili kita arual daw kung anong babadoon, kaipuhan man, sabi ni San Pablo, piliun tang arual daw na magbado nin mga marhay na pag-uugali.
Garuman po ini mga kabataan o jóvenes na nagbabado, siring kan pagbado kan mga idolo ninda. Ang mga joven, pag igwang idol na artista, ang bado kan artista, kinukopya. Kita man po, kitang naghihinguwang makaarog ki Heso Kristo, naghihinguwang makaarog sa pag-uugali niya. If we want to imitate Christ, we put on Christ. We wear the garments of Christ. Kaya, pag ang saro pong magurang, halimbawa, pinipiling magpasensya sa mga aki, imbis na mauyam, binabado niya si Kristo. Pag ang sarong tawong nakulgan, pinipiling magsabot as in magpatawad, imbis na magbalos, binabado niya si Kristo. Pag ang sarong empleyado, pinipili niyang maging onesto, imbis na maging kasangkapan nin korupsyon, binabado niya si Kristo. We put on Christ because we want to be like Christ. Iyuman po ini ang parehong tinataram ni Jesus digdi sa Ebanghelyo. Sabi niya, mamuot sa mga kaiwal, maggibonin karahayan sa mga naggigibonin karatan sa indo. Magin mahihirakon, siring na mahihirakon an sa indong Ama sa langit. Be merciful, just as your Father in heaven is merciful. Arugon tadaa an sa tung Ama na yaon sa langit, na mamumukton asin mahihirakon. Garo po ini sa mga magurang na binabaduan ng mga aki ninda, kapareho kan bado ninda. Like father, like son. Like mother, like daughter. Tanda ko po, kan aki pa kami, an mato akong tugang, ipinag-iiba ni mama sa opisina. Pinatahian niya po nin small version, mini version, kan uniform niya. Kaya, cute po sinda pag malaog, si mama saka si ate, parehas kan uniform. Small version sa nasuki ate. Ako man, dahil solong aking lalaki, may apat akong tugang na babae, pasil pong arugon kung ano ang bado ni Papa, pasil kaming magbakal ni babadoon. Sagkod ngun yan, pag igwa kaming family picture, aagdahon ko si Papa. Pa, so mga babae nakabakal ng bado, marinatama bakal man kita kan sa tuyang duwa. Kung anong polo niya, iyo manan polo ko. Dahil ngunyan pong dakula na ko, parehas na kami ning size ni Papa. Kaya an bado ko, an pantalon ko, an sapatos ko, sa iya man. Asin kung ano man ang sa iya, pwede ko man sublion. Like father, like son, like mother, like daughter. Sabi ni Jesus, be merciful, just as your Father in heaven is merciful. Kita man, naghihinguwang baduan an satong mga kalag, tanganing makaarog sa bado, kan sa tuyang Ama sa langit. Mga tugang, ini po ini ang pangapudan sa to, kan mga babasahon ngunyan. Kung totoong nasasalming kan sa tong pagbado, an sa tong pagkatawo, ang piliun tapong babadoon, ang bado ni Kristo. Badoon si Kristo. Da inabali kung bakong branded o mamahalon ang bado ta, da inamahalaga kung ano ang pisikal na bado. Siyempre, pag masimba, so disenteng bado. Pero ang mas mahalaga, ang bado kan kalag. Sayang man po, kung magayuno ng bado mong panluwas, pero sa laog, pangit man ang ugali. Sabi nga ni Kaiyan, pasil palitan ang badong panluwas, pero ang badong panlaog, da imababakal. Iyo po ini ang bado na da inaluluma, iyo ini ang bado na da inawawara sa uso. Ang bado kan pagka-Kristiyano. Dahil ang bado kan sa tong kalag, urog na mahalaga, kisa bado kan sa tong hawak. Badoon si Kristo. Arugon si Kristo. Si San Judas Tadeo, perming nakabado ki Kristo. Pag nagkakaigwa po kita nin imahen ni St. Jude,
pirming may medalyon kan panduk ni Kristo. Dahil si San Judas Tadeo, pirmi kitang hinahatod ki Kristo. Lugod kita man pag nahihiling kan sa tong kapwa, nahihiling ang pagkakristyano. Itinutulot niya mo handa na kasi ang tinapay maning maging kakanor dinusway naman yung sa karon. Ako na kagurangan ang samuyang tulong kanyan talang ang samuyang pagkaon sa salimasin sa kamay. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuon an samong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukduan para sa gabus na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idinudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako.
Misteryo kan pagtubod. Kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, han sa mong Obispo si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinio na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Naghihinguan na makaarog ki Kristo, pamibiuntaan pamibi niya. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kaming mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, bilang mga Kristiyanong mamumuton asin mahihirakon, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo sa tuyang modelo nin pagkamuot, nin pagkaherak. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Nasa potangan ikapanan kagurangan ang makakahit na ikapanan kagurangan ang makakapano ang panugong pangalan nahinihita minsan kuyang dukhang puso. Tagabuhay lilinawan sa pagsunod sa nilagawa, pagkusugan sa kaluyan, mautot sa imong kautang, tapang tapos mawala, tapang tapos magpaya. Panurog na mahalaga, itama pa sa kuya. Ikapalan kagurangan, ang makakahit mo. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana nainihita minsan kuyang dukhang puso. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo. Tanganing an sa mong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Matuka po para sa nagkapirang mga paisi.
Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 26,316 pesos as in 65 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa, 4,503 pesos as in 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,423 pesos as in 10 centavos. Sa aga, mapuon na po ang misa novenaryo para sa kaumawa ni Our Lady of Peña Francia sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga, sagod po ini sa Setyembre 20. Siring man sa Domingo, Setyembre 14, mapuon po ang misa novenaryo para kay San Padre Pio sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, sagkod po ini sa Setyembre 22. Maut mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 2,500 pesos, 2,000 pesos, tulong 1,000 pesos, duwang 500 pesos, 400 pesos, Regianan 3,000 pesos, Miriam Naag and Family 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Danay na pasalamat man po sa Indogabos sa pagsuporta sa parokya. Salamat sa mga lingkod kan altar, pati po sa mga tugang tanayaon sa live stream. Imbitado po kamo ngunya na Sabado para sa sarong sign language workshop. Parte po ini kan sa tung padagos na pag-create nin inclusive spaces sa satuyang parokya. Kada Domingo po pag alas 3 ning hapon, igwa kitang Persons with Disabilities Mass, PWD Mass, na sa laog kaiyan, piga ako ang gabos ng mga PWD, tangani na sindaman makapaglingkod kaibata, hasinyaon dyan ang satuyang deaf community, pati ang sign language interpreter. Tangani na bako lang sinda ang nagagamit kan sign language, kundi kitaman, igwa po kita nin workshop ngunya na Sabado, puon alauna sagkod alas 3, basics lang kan pagsimbag sa misa sa pag-awit. Mayo po ining bayad, libre, may libre pang isnakan. Tangani po na padagos kitang makanood kan lingwahe na ginagamit kan sa tuyang mga tugang. Once again, this is on Saturday from 1 o'clock to 3 o'clock. Digdi lang po sa satuyang simbahan, bukas para sa gabos. This is made possible by the cooperation of the Albay Provincial Government sa tabang po kan Persons with Disability Affairs Office na iyo po ang nagpopondo kaining satuyang interpreters kada Domingo. Tindog po kita. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, hasinan Aki, hasinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, baduon si Kristo. Salamat sa Diyos.